สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านแล้วก็สมาชิกทั่วโลกที่สนใจในการสอนภาษาไทยของผมนะครับวันนี้เราจะได้มีโอกาสเรียนรู้กันอีกบทหนึ่งเรื่องบทเรียนที่เรียกกันนะครับว่าเรียนภาษาไทยวันละ5คำ Hello and welcome to 5 Words a Day program. Lesson requirements at the beginning.5 words that we learn new in this lesson, and then sentences within which these 5 words combined with the previous lesson's words are basically applied. Requirements, as always, you have to be able to read and write Thai. If you cannot do that, please access the Read and Write Thai freely available online course by clicking on the button on to the right.Also, the second button will provide you with day 1 to 9 freely available lessons of 5 Words a Day program that you can access also by clicking on it. The vocabulary for day 10's lesson is มากันและกิน and ข้าว I read it again.มากันและกิน and ข้าว The meaning of these words มา is to come กัน means together และ is another expression of and we have already learned กับ which means and with.And now we have a second option to express and, which is และ And then กิน means to eat or also to drink. So basically everything that you put in your mouth, it can be food, it can also be drinks. ข้าว means rice or food.And in Thai, usually verbs do not stand on their own. Sometimes verbs need a certain object to be specified if there is no particular specification. So if I just want to say I'm eating, you cannot say, you wouldn't say ฉันกิน but you would have to specify it either by what exactly it is that you're eating, or if you do not have anything to specify it with,You just take the word for rice or for food, which can be, for instance, ข้าว ฉันกินข้าว I'm eating. Alright, let's take a look at the examples and how it works. ไปกินข้าวกันไหม This is something I could, for instance, ask you.ไปกินข้าวกันไหม Do we go to eat together? Do we go to have food together? พ่อและแม่ไปดูหนังกัน Father and mother go to watch a movie together. As you can see, the word กัน together is mostly stated at the end of the sentence that it's referring to, but still before the question mark, of course, or question words. ฉันอยากไปกินข้าวกับคุณในเมือง ฉันอยากไปกินข้าวกับคุณในเมือง I would like to go to have food.or to eat food with you in the city. As you can see here, ข้าว is basically a placeholder for just food, even though it means rice, but you would not translate this particular sentence as I would like to go and eat rice with you in the city. Even though you could say that if you wanted to specifically go and have rice, but normally it's just to have food. It doesn't necessarily need to be rice. เขากับเธอมาทำอะไรที่บ้านของผม เขา
กับเธอมาทำอะไรที่บ้านของผม He and her come to do what at my house or at my home or at the house which belongs to me. So what is he and she coming to do at my house? It's a question. And then the answer could be เขามากินข้าวกับพ่อและแม่กับเธอมาดูหนังกัน And an answer to the question above could be he comes to have a meal or to eat with father และ and mother and her they come to watch a movie together. I read it again in Thai. เขามากินข้าวกับพ่อและแม่กับเธอมาดูหนังกัน So he comes to have food with the father and mother and she they come to watch a movie together. ผมก็อยากถามกับคุณว่าไปทำอะไรในเมืองผมก็อยากถามกับคุณว่าไปทำอะไรในเมือง So I would like to ask you the following ว่า can be translated as the following ไปทำอะไรในเมือง What are you gonna do in the city? Or what do you do in the city? Or what do we do in the city if I'm going with you? Depending on the context as well. The กับ here is in brackets, which means that it does not have to be stated. You could also ask ผมก็อยากถามคุณว่า I would like to ask you. But you can also in Thai use กับ I would like to ask with you. The following ไปทำอะไรในเมือง Here, as for the translation, if you want to specify or make it clear whether or not you are also or I'm also going to the city, you could also add a กัน within the second sentence to specify that particular case. Then you would have to say ผมก็อยากถามกับคุณว่า I would like to ask you ไปทำอะไรกันในเมือง What are we going to do together? Or what will we do together in the city? แม่กินข้าวน้อยและพ่อกินมากเลย Again แม่กินข้าวน้อยและพ่อกินมากเลย Mother eats food or just eats very little or eats little and father eats really a lot or very much. And here what you may be skeptical or what you may not understand here is probably why is the cow not added after the second verb, which is also kin, because at the beginning I introduced that the word kin usually is followed by a certain subject, which if it's not specified by a particular banana, apple or whatever, is just rice as a placeholder. And we can see that at the very first part where we say แม่กินข้าวน้อย mother eats very little. And then in the second part และพ่อกินมากเลย you would expect that you say และพ่อกินข้าวมากเลย and that would absolutely be perfect, the perfect Thai sentence. You can include the cow for a second time, but since it has already been established in the first one, we had the particular or similar phenomenon when the actual subject is the same. Then I think in the previous lesson or 2 lessons ago that when the subject is the same and there is a second clause,
regarding or in terms of where the second subject or the first subject is used again, then you do not have to mention it again. And this exactly is true for this case. So you do not necessarily have to use ข้าว again in the second phrase. I read it again. แม่กินข้าวน้อยและพ่อกินมากเลย or พ่อกินข้าวมากเลย however you want to say it. เขาถามแม่ว่าไปดูหนังกันไหม เขาถามแม่ว่าไปดูหนังกันไหม He asks mother the following. ไปดูหนังกันไหม Do we go and watch a movie together? So he basically asks mother if they are going to watch a movie together or if they watch a movie together. แม่ก็บอกว่าไปไม่ได้ แม่ก็บอกว่าไปไม่ได้ The mother therefore answers or tells or says that ไปไม่ได้ she cannot go. Maybe she has too much to work or whatever the reason may be. พ่อกับแม่มีเงินกันเยอะ พ่อกับแม่มีเงินกันเยอะ Father and mother, they have a lot of money together. ผมพูดว่าไม่ให้เธอไปในห้องผมเลย ผมพูดว่าไม่ให้เธอไปในห้องผมเลย I say that I do not want her to go into my room at all. Or I'm telling that I'm not allowing her to enter my room at all. อยากให้คุณมีเงินมาก อยากให้คุณมีเงินมาก I want you to have a lot of money. Or also, I wish for you to have a lot of money. I want you to become rich, however you want to translate it freely. Alright, let's go through all the sentences again. I read them twice, each sentence from top to bottom, and you try to, well, re-establish what I've explained about the sentences. ไปกินข้าวกันไหม ไปกินข้าวกันไหม พ่อและแม่ไปดูหนังกัน พ่อและแม่ไปดูหนังกัน ฉันอยากไปกินข้าวกับคุณในเมือง ฉันอยากไปกินข้าวกับคุณในเมือง เขากับเธอมาทำอะไรที่บ้านของผม เขากับเธอมาทำอะไรที่บ้านของผม And the answer to that เขามากินข้าวกับพ่อ และแม่กับเธอมาดูหนังกัน เขามากินข้าวกับพ่อ และแม่กับเธอมาดูหนังกัน ผมก็อยากถามกับคุณว่าไปทำอะไรในเมือง or ผมก็อยากถามคุณว่าไปทำอะไรในเมืองแม่กินข้าวน้อยและพ่อกินมากเลยแม่กินข้าวน้อย
และพ่อกินมากเลยเขาถามแม่ว่าไปดูหนังกันไหมเขาถามแม่ว่าไปดูหนังกันไหมแม่ก็บอกว่าไปไม่ได้แม่ก็บอกว่าไปไม่ได้พ่อกับแม่มีเงินกันเยอะพ่อกับแม่มีเงินกันเยอะผมพูดว่าไม่ให้เธอไปในห้องผมเลยผมพูดว่าไม่ให้เธอไปในห้องผมเลย and the last one อยากให้คุณมีเงินมากอยากให้คุณมีเงินมาก Thank you for watching Day 10's lesson of 5 Words a Day program. Thank you for sharing, for liking, for every kind of support, and I hope to see you again in Day 11's lesson. สวัสดีครับ